យើងកំពុងនៅការិយាល័យរបស់សាស្ត្រាចារ្យ Olivier de Bernon នៅក្នុងទីក្រុងប៉ារីសនៅទីនេះគ្រប់សៀវភៅរូបភាពនិងវត្ថុសុទ្ធតែបង្ហាញពីចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់លោកលើវប្បធម៌និងប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរសាស្ត្រាចារ្យ Olivier de Bernon លោកបានបោះពុម្ពស្នាដៃមួយដែលមានការរាយរាប់ទាំងស្រុងពីព្រះរាជដំណើររបស់ព្រះបាទស៊ីសុវត្ថិទៅកាន់ប្រទេសបារាំងក្នុងឆ្នាំ1906ប៉ុន្មានខែបន្ទាប់ពីឡើងគ្រងរាជ្យតើកត្តាអ្វីដែលធ្វើឲ្យលោកចាប់អារម្មណ៍លើព្រឹត្តិការណ៍មួយនេះ C'est un texte qui est intéressant ព្រឹត្តិការណ៍នេះគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងណាស់គឺដោយសារតែព្រឹត្តិការណ៍នេះតាក់ទងទៅនឹងដំណើរយើងទៅកាន់ប្រទេសបារាំងនេះគឺជាទស្សនៈយល់ឃើញរបស់ប្រទេសកម្ពុជាលើប្រទេសបារាំងតាមការយល់ដឹងរបស់ខ្ញុំផ្ទាល់នេះគឺជាឯកសារសម័យទំនើបដំបូងនិងវិញជាងគេបង្អស់ជាភាសាខ្មែរបើសរសេរជាគ្រាមភាសា Alors, faut savoir que នៅឆ្នាំ1906ប្រទេសបារាំងស្ថិតនៅចំណុចកំពូលនៃអំណាចព្រះបាទស៊ីសុវត្ថិទ្រង់ប្រកបដោយភាពស្វាហាប់និងឆ្លៀសវៃហើយសកម្មភាពដែលព្រះអង្គចង់ធ្វើដំបូងបង្អស់បន្ទាប់ពីការឡើងគ្រងរាជ្យគឺការយាងដំណើរទៅប្រទេសបារាំងប្រជាជនកម្ពុជាជាច្រើនមានភាពភ័យខ្លាចថាព្រះរាជានឹងឡើងទូកឆ្លងសមុទ្រផ្ទុយទៅវិញសេចក្តីសម្រេចរបស់ព្រះអង្គបានធ្វើឡើងដោយកិច្ចងឿងឆ្ងល់នៅពេលនោះមានបញ្ហាដែលកំពុងរងចាំដំណោះស្រាយនៅប្រទេសកម្ពុជាហើយព្រះអង្គក៏បានដឹងផងដែរប៉ុន្តែយ៉ាងណាមិញព្រះអង្គនៅទទូចតាមសួរពីការសងមកវិញនៃខេត្តបាត់ដំបងសៀមរាបនិងស៊ីសុផុនខ្ញុំមិនជឿថាដំណើរនេះមានឥទ្ធិពលគួរឲ្យកត់សម្គាល់យ៉ាងណាមួយឡើយផ្ទុយទៅវិញដំណើរនេះមានសារៈសំខាន់សម្រាប់ព្រះបាទស៊ីសុវត្ថិក្នុងការបង្ហាញចំណងមេត្រីភាពជាមួយបារាំងប៉ុន្តែព្រះអង្គមិនប្រកាន់ទំនោរបារាំងដោយមិនគិតពិចារណានោះព្រះអង្គមានមូលហេតុសមស្របបារាំងពេលនោះមានភាពនាំមុខក្នុងផ្នែកបច្ចេកវិទ្យានិងយោធាដែលរួមចំណែកក្នុងភាពរីកចម្រើននៃប្រទេសកម្ពុជាព្រះអង្គប្រហែលជាធ្វើការសម្រេចចិត្តដោយខ្លួនឯងលើដំណើរដែលព្រះអង្គយាងទៅប្រទេសបារាំងជាពិសេសនៅសាលាកងកំភ្លើងធំនៃ Fontainebleau ដែលព្រះអង្គចំណាយពេលមួយថ្ងៃពេញទតការបង្ហាញការប្រើប្រាស់កាណុង75មីលីម៉ែត្រដែលជាអាវុធឈ្នះសង្គ្រាមលោកលើកទី1បារាំងបានរៀបចំនៅក្បែរទីក្រុងណង់ស៊ីនៅកម្មវិធីបង្ហាញពីរបៀបធ្វើចលនាកងទ័ពដោយរួមបញ្ចូលពីការរៀបចំក្បួនទ័ពនិងរបៀបបំលាស់ទីនៃកងវីរៈសេនាធំជាដើមព្រះអង្គសពប្រតិយ៉ាងក្រៃលែងហើយព្រះអង្គចាប់អារម្មណ៍នឹងផ្នែកនៃដំណើរនេះជាងគេក្នុងចំណោមប្រជាជនបារាំងអ្នកគាំទ្រការដាក់អាណាព្យាបាលយកដំណើរនេះជាឱកាសក្នុងការបង្ហាញថារចនាសម្ព័ន្ធដើមរបស់កម្ពុជាដែលឲ្យតម្លៃលើសិទ្ធិអំណាចនិងកិត្យានុភាពដែលស្របជាមួយមហិច្ឆតារបស់បារាំងក្នុងការរក្សាស្ថិរភាពនិងអភិវឌ្ឍប្រទេសនានាដែលស្ថិតនៅក្រោមបន្ទុករបស់ខ្លួនដំណើរក្នុងឆ្នាំ1906សម្គាល់ការចាប់ផ្ដើមនៃសម័យយុគមាសអស់រយៈពេល3ទសវត្សរ៍នៃវត្តមានបារាំងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែលបានកំណត់សម្គាល់ដោយការចុះសម្រុងគ្នាដោយសន្តិភាពនិងភាពសម្បូរសប្បាយការអភិវឌ្ឍនិងភាពរុងរឿងដែលទទួលបានជាលទ្ធផលដែលគួរឲ្យកត់សម្គាល់ Nous sommes ici à Paris, dans le bureau bibliothèque du professeur Olivier de Bernon. Ici, chaque livre, chaque image, chaque espace, chaque objet fait écho à la passion du professeur de Bernon pour l'histoire et en particulier pour la culture khmère. Professeur de Bernon, vous avez consacré un ouvrage au voyage du roi Sisowath en France en 1906, quelques mois après son couronnement. Quelle est la raison de cet intérêt que vous avez eu pour ce voyage si particulier? C'est un texte qui est intéressant à plusieurs égards. C'est un texte d'abord parce que ça relate vraiment ce voyage. C'est le regard
d'un Cambodgien plutôt d'un groupe de Cambodgiens sur la France en 1906. C'est aussi, à ma connaissance, le premier et le plus long texte en prose moderne cambodgienne. Alors il faut savoir que la France de 1906, c'est l'apogée de la puissance française. Et donc le premier geste que voulait faire Sisovat, qui était un esprit très dynamique, très délié et curieux, c'était d'aller connaître la France. Beaucoup de Cambodgiens étaient tout à fait effrayés à l'idée que le roi monte sur un bateau, traverse l'océan et aille en France. Lui, au contraire, était mu par une curiosité réelle. Il y avait des sujets pendants, mais qui étaient en voie de résolution très favorables pour le Cambodge, et le roi le savait. Mais il était intéressant pour lui d'aller s'enquérir, notamment la restitution des provinces de Battambang, Siem Reap et Sisophone. Si on ne parle que de la restitution des provinces, je ne crois pas que ce voyage ait eu une influence considérable. En revanche, il était important pour Sisovat de marquer son vrai attachement à la France. Mais il ne faut pas imaginer que le roi était servilement provençal, il était réaliste. Les Français du moment jouissaient d'une supériorité technologique et militaire et qui ne pouvait que contribuer à la prospérité du Cambodge. C'est probablement lui qui a choisi certains des points de son itinéraire en France, notamment l'école d'application de l'artillerie de Fontainebleau, où il est allé passer une journée entière à se faire des démonstrations du canon de 75, qui est, comme chacun sait, l'arme qui a gagné la guerre de 14. À Nancy, les Français ont organisé pour lui, sur le plateau de Malzéville, des très grandes manœuvres militaires qui montraient comment fonctionnaient, comment manœuvraient des régiments entiers, et il en a été enchanté. L'aspect militaire du voyage de Sisovat était probablement une des choses qui l'a le plus intéressé. Chez les Français, les défenseurs du protectorat faisaient de ce voyage l'occasion de montrer qu'on avait sur place des structures traditionnelles disposant d'une autorité et d'un prestige qui pouvaient être parfaitement cohérent avec les ambitions de la France pour à la fois la stabilité, le développement des pays qui étaient échus à sa responsabilité. Le voyage de 1906 marque le début d'une période, d'un âge d'or d'un peu plus de 3 décennies de la présence française au Cambodge, et d'une harmonie, d'une convivialité, extrêmement paisible, et d'un développement et d'une prospérité du pays assez remarquable.